Oi, kmal ungil sueleb e chelecha ng temel a Meang el Chais el ngii a 21 el kebesengil a kot el buil. Sel kot el Meang el Chais a ngar er ngii a chad er Belau el biltik er ngii el mo kiltir a usbechellel me a oterullel me a ucheulab a mekngit el kar. Ngkang a Kazuma Takada. Ngkang a lebiltik er ngii el mlo kiltir a medal a kerrekeriil er a usbechellel me a eoulab a mekngit el kar. Te mle sentence er ngii el mo kelebus el 4 el rak e 453 el kluk. Sel ngar er eou a taem el kelebus, ng kelebus el ngar er a 25 el rak. Doltirakl er a simbung e a Kazuma a mle bulis. Mle kelebus e tuobed el mo chad er a fire, me ng mle fireman el mo merek, el chad a lmuut el dechemii a rebulis, e lmuut el nguu el mo er a kerrekeriil e metik er ngii el guilty. Me ng mlo kelebus el 4 el rak, e 453 el kluk. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e tirke el 44 el chad er a Sina el tir a rebulis a mle raid er tir el tekoi er a internet gambling. E ng mle ta el bo el subject er a klou el Olbiil er a Kelulau me a oversight er a Olbiil e te mlo metik er tir el uase di ta el ungil blals el bo er tirkang a bo de deport er tir el rokui el mo diak lluut el mei er Belau. A ta er tir a 450 el kluk. 50 el kluk e 44 el chad me ng mesaod er tir a kerrekeriil e tia el mlo merek el weekend e te kuk lmuut el raid er a lmuut el 66 el chad er a Sina. Ng belkul a uase a rechad er a Sina el ngar er Belau er chelecha el taem a sei a urerir. 84 a bla el ngititerir el mei e mo er a, e mo fine er tir 50 el kluk e deport er tir, e a kuk 66 sel mlo merek el weekend a blal arrest er tir. Dirrek el debo er a social media e ng ngar er ngii a ta er a kot el okdemelel a maml el billechii a rechad er a Sina e nguu el mo er a klubed er a Irrai e olecholt er ngii me a siasing er tir. Me ng aikid el kldei el meklou el mekull er Belau, mekull el omo casino e mekull el omo omalech a kemedukl me a maml. Di tirka el okiak er a rechad er a Sina, oucasino e omalech a kemedukl me a maml. Dirrek el doltirakl a Meang el Chais e te uase ng di dirrek el ngar er ngii a klou el dolekoi er ngii el uase ng casino er a klaikmalk. Ngar er ngii a klou el omngaikmalk el weekend er a skojo er a Meyuns me a Ngarngesaol me a Ngarngerkebesang el klou a udoud el remurt er a chelsel, me te dirrek el osesei me ng ta er a bedengel a bakuchi. Me aki try el mo mengedecheduch er a rebulis, e mlo diak el sebecham el check er a rebulis el uase ng kuk ngera el llach el temellii, aki di ouchais er isei me a. Doltirakl er a Meang el Chais e ng dirrek el sel mlo merek el Sunday aki uluuchais er a babier er ngike el acting speaker er a beluu er a legislature er a Imeliik el mo er a vice president, e mla er ngii a henzi er a vice president el mo er ngii, e dirrek el mla er ngii a lmuut el ta er a babier er ngii el mo er a vice president el olengit er a vice president el uase bltii a uldesuem e mluut el chuiuii a llach el mo ungil e lak a kngoi kemiu el mo er a kerrekeriil. A chutsusir sel babilngel a mlo er a kerrekeriil. Doltirakl er a chais e a acting Chief Justice el John Rechucher a lilechesii a babilngel el mo er a Olbiil er a Imeliik el uase ng diak el sebechek el mo tutkii a judge el me e bengedaol er tia el beches el organization er a beluu er a Imeliik. Kid a medengei el uase se er a lebo el mechedaol a kabelment er a Imeliik e ng dimlak el organize a Olbiil. E a uriul er a lekokus el mo merek e ng mlo er ngii tia kid el mondai el ngike el acting speaker a diak el kengei el okerir a session. A doltirakl er a constitution er a beluu er a Imeliik e ng locha uase ng di ngike kid el chad el miltutk el mo acting speaker a doltirakl e ngike el kot el ngesonges a rekil. Me ngka kid el kai el ongesii a kot el kekerei el chad el milengilt, te ngii a acting speaker, dimlak a ta el okerir a session. Me ng Chief Justice, acting Chief Justice a se me ng diak el mechedaol a beluu er a Imeliik el di merekong el bo er ngii sei kid el teletelel a ureor el mo ungil, me lmuut er chelecha el sils e ng diak el organize a a state government er a Imeliik. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng mla tuobed a investigation er a rebulis el uase sel seseb el mla er ngii er a Ngmal er a Irrai er se er a beches el rak, se er a kot el sils er chelecha el 2020, a mlo tuobed el dengki uchul. Kid a medengei el uase ng mla er ngii a chad er a Huiriping el mla er a chelsel sel blai, e ng meseseb er sel blai me ng di mildu el menga klengar er ngii. Me a blil a bulis a mlo mengetiit er ngii, miltik er ngii el uase ng tekoi er a dengki uchul me ng milseseb er sel barracks er a rechad er a Huiriping. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el mechas el Ebil er a Otong. Kid a medengei el uase ng mla mo kmeed el eim el buil, ng elolem el buil el ngar er a kerrekeriil el uase ngkang mo medakl er ker. A dang mo er ngii a kemeldiil er ker. Me sel kot el kerrekeriil a judge a ultebedii a order er ngii el uase ng diak kim kengei, ngka el mechas a diak bo lemedakl er a odesongel er a Otong. E ng mo er ngii a appellate court el uase, oi, ng diak ngka mo medakl er a odesongel er a Otong, le aika kid me aika kid a dimlak loes a ngar er eou el kerrekeriil. Me ng di ki olengit er a ngar er eou el kerrekeriil me bo lesuubii tia el teletelel el lmuut el otebedii a hangkets er ngii. Me a ngar er eou el kerrekeriil a milecherei el mo ngar er a okedei el klebesei. E otebedii a hangkets er ngii el uase ng diak, ngak a dimlak kurong, ngak a mle right. Ng diak bo lemedakl ngka el mechas. Te lmuut el appeal er ngii a rechad el oumera el uase ngka el mechas er a Otong a kirir el mo medakl er a odesongel er a Otong. E ng kuk change a uldesuel a appellate court e uase ng diak, ng melemalt a ngike el mechas. Melemalt a lower court el diak lebo lemedakl ngka el mechas er a odesongel er a Otong. Me ngike el Ebil er a Otong a diak bo lemedakl er a odesongel er a Otong. Di doltirakl er a chais e a rechad el oumera el uase ngka kirir el mo medakl er a odesongel er a Otong a diak di le ber tia el merekong. Te lmuut el olsesei er ngii er a chelsel a kerrekeriil. Kede di mo medengei el uase ng mla mo kmeed el elolem el buil ngka el mechas el dosisebii er a morgue. E bo kora de ngar er a okai el kluk er a ta el sils. Me a cheral a morgue me a cheral a kerrekeriil a kmal mo takai el omesodel ngka el mechas a ngar er ngii er chelecha el taem. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a President er a beluu er a Belau el Tommy Remengesau Junior a ultebedii a tekingel el mo er aika el state government el uaseng kede mekesai el chad me ng kirel mo ta rengud. Me sel bo lemerek a sengkio e kede medengei el uasei aika el sengkio di ngar er a teim, tetelolem el chad a simngii a kabelment el mo er a bita me a lechub simngii a kabelment el mo er a bita. Ng olengit el uasei sel bo lemerek a sengkio, e bo lemerek a sengkio e kid a domuchel el kuk mo ta rengud e dodak el mengedmokl aika el state government er kid, le dekesai el chad el ngar er a chelsel e ng mekngit a lak el ta uldesued. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a ngike el N. Singeo a ngiluu a award er a Remengesau, Tommy Remengesau Junior Environmental Award. Kid a medengei el uase ngka el redil a betok el taem el ngar er a radio el mesebechakl er a debel Belau me a lukel a klengar. E a uriul er a kemanget el taem el olengeseu er tia kid el ngerachel, e sel PICRC, PICRC a ultebedii a ngklel el ngii a ta er a nguu a award er a mesebechakl er a lukel a klengar me a debel a beluu er a Belau. Me ng congratulations el mo er a N. Singeo. Klou el chad. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a se er a 2013 el me lmuut er chelechang, e a FIB a mla kongei a bekord 47 el application er a hotel. Ngar er a eua el telael el room a kirel el mo er ngii er a Belau. E kid el 47 e ngar er a 36 a mlo sebechel el ngmai a permit er a EQPB me aike el kirel el require el permit. A uriul er a lemngai a permit e ng ngar er ngii a lluich er ngii el chelecha el taem e ng mera el ureor er ngii, ng mla open. Ng di ng diak le ngii el rokui el 47 el application er a hotel. Le ng diak el ngar er a eua el telael el mad er ngii a room er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Doltirakl er a ta er a meang el chais e a Olbiil er a Kelulau a ultebedii a uldesuel el mla mo soal el oldak er a private sectors, aika el di kombalii er a dersta me a dersta el chad el mo part er a pension plan. Kid a medengei el last time el tuobed a ochur er a pension plan, e a ikel dolsiseb a kuk ngesonges er a ikel doltobed. Me a omesuub a uase ng di medechel a 6 el rak, e kemiu el mekekerei el chad el olsiseb a ududiu a mo diak mngai a ududiu. Me a beches el uldasu el mla tuobed er a Olbiil er a Kelulau a se me doldak er a rokui el chad, private sectors me a government bo ldak me bo lsebechel a pension plan el diak lemad. El chelecha el taem e ng di tirke el chad a dimlak longiis er a chido a mesuk, e tirke el omelai a ududir a mo diak el sebechir. E dirrek el ongesecheklii a retirement age. El chelecha el taem e ng di mo 30 a rekim e retire, ng di sel beches el uldasu el mo llach a rullii me ng mo 35 a rekim. Kid a medengei el uase sel mlo merek el buil e ng tilobed a llechul a Social Security el kuk di mo ngar er a ududir tirke el tir a ulureor, tirke el becherir me a rengelekir a diak bo losuk er sel ngar er ngii. Dirrek el ta er a kora uldasu el kirir el ulemdasu er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Dirrek el uriul er a bo dodengei el uase ng klou a measles er a South Pacific, especially beluu er a Samoa. E mla er ngii a report el uase ng mlo er ngii er a rebebil er a resmecher a mlo er a Auckland. Me ng sebechel el oberk er a chelsel a Pacific. E a ungil el chais el mei er a beluu er a Belau a sei a hospital a mo oltobed er a iobo vaccination el di free el mo er a rokui el chad er a Belau, a remeklou me a remekekerei. Ng ungil el mo dirkau el mo check er a hospital e mesa el uase ke ousbech er a iobo, a dak bla nguu, ng kirir el check er a file er kau e kudmeklii sei kid el tekoi er a iobo el mo sebechel sobecheklau er a measles a lebo er ngii er a beluad. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais a sel Tommy Remengesau Junior Foundation. Kid a medengei el uase sel mlo merek el rak a President er a Republic a rirellii a Tommy Remengesau Foundation. Me ng chelecha el rak e ng mlo donate er a 20 el telael el mo er a PICRC. Sei a ketengel tia el foundation el olengeseu, e ngii a se er a lomeob er tia el foundation e ng dilu el uase ng mo olengeseu er a remechitechut me a remechebuul me a skuul, me sel kot el tekoi el bla lerellii a mla dersii a 20 el telael el mo er sel dedu, sel mle, kid a medengei el uase a PICRC a bek el rak er a kot el buil e ng ngar er ngii sel dinner gala el raise a fund. El chelecha el taem e te mle raise er a 250 el telael el chelecha el rak, e a President Remengesau Foundation, Tommy Remengesau Foundation a mle donate er a 20 el telael. Betok el chad er a government me a rechad er a Belau a mle donate a udoud me ng kudos el mo er a PICRC. Kuk di ta er a klou el chais e a ngar er ngii a skoki el ngar er a Hong Kong el mo er a Saipan el dolekoi er ngii el uase Hong Kong Express. A mla mo, a ngar er ngii a redil er a Siabal el mlo ngmasech er ngii, te check er ngii el uase ng box truck. A rechad er a Saipan a ultebedii a news er tir el uase te betok el chad er a Asia, especially a rechad er a Sina me a rechad er a Siabal a ngmasech er a skoki sel bechal eai el buil, ng etiu el buil di olem, sel lebo er a Saipan e lemechell a ngelekir a mo chad er a Merikel. Me ng mlo mo er ngii a beches el policy er a Hong Kong Express el omngar a omasech er a skoki er tir el mo er a beluu er a Merikel, especially obo er a Saipan me a lechub e ng Guam, e te check er kau el uase ng ke di olem ng diak. Le ng a Merikel a dirrek el mla mo kerekikl er a rechad el me mechell er a chelsel a belurir el llechir a omechell e ke mo chad er a Merikel. Aikei a kora chais er chelecha el Sunday. E kom kmal mesaul. Ak di ouchais er kid el rokui el uase tia el mlo merek el weekend e ng mla er ngii sel Conquer. A Conquer sel kuk program er a PVA el bek el rak e te me meruul er ngii. Me te uluuchais el uase sel mlo merek el rak e ng di mle 50 el chad. El rak ng 55, me tia merael el mo klou. Tiang a meder tirke el mesisiich e medengir e ungil el chad el sebechir el mo compete. Me ak nguu tia el TMC e congratulate er a PVA me tirke el rokui el chad el mlo sebechir el part er a Conquer e oureng el uase ulekum ng sebechel el merael el mo klou le tia ungil chisel a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a meang el chais el chad er a Belau a semeriar er ngii a ngar er ngii ngike el Stephanie Ngiroimei. Ngike a ngiluu a, kid a medengei el uase a Stephanie a se er a lekekerei el redil E ngiluu Belau el mo nguu a gold er a basketball. E mo er a skuul e mei e mla ta el mei er tia el ouchais el uase ng oureor el obengterir a re disabled. Tirke el diak el sal mesisiich a bedengil el ngalek. E ngiltiterir el mo er a World Olympic e ng ngar er ngii a reteru er tir el ngilai a award. Tia el mlo merek el sandei e ngiltiterir a rengalek er Belau el bla le organize er a basketball team er tir. E ng ngoititerir el mo er a Guam e te nguu a gold. Me ng congratulations el mo er a rengalek er Belau, e especially klou el chetengakl el mo er a Stephanie Ngiruimei, ngii a legislator er a Irrai, at the same time me a redil er a sports el mla lmuut el kiderii a basketball Belau el mo er a being recognized er a chelsel a Micronesia me a Guam. Sel bo me ng last el Meang el Chais a February 3, e ng kiriu el chemoit a ureriu e mo chelebangel er sel TV el Super Bowl a delongelel a 49ers, San Francisco 49ers me a Kansas City Chiefs. A TMC e diak el sebechel el mo broadcasting live, me aki di olengit er kemiu el mo er a ikel rokui el restaurant er a beluu er a Belau el meklou a TV er ngii e bo lsebeched el mo chemoit a team er kid e do oeng er a Super Bowl er a football er a Merikel. Kom kmal mesulang, e sei a Meang el Chais er chelecha el ongeru el ureor, e ngak a Joel me sel mei el sandei. Kom kmal mesulang.